Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo necompany ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, Ayio are aye chigech 30, ase amabati aria aye chigech 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, Naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Chinsa isano na ibere omwanche omorigera chie rituko eri iga ria Ijuma, chitariki isano na emo omotienyi o gatano na rimo omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano, Bwairire buya aa mwancho omore eke nekionga chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obweng'e, ngorokwa Catherine Nyaboga, korwa ase omonwa bweimanyire tore nere Ven, Gavana intwe ikomoendio tokomanya egati aria abere kagwateka korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Na togochaka nigo ekiombe kiaborokia korwa ensemo ya Gusii ane mono aborokia be chisukuru chiria chia chisecondary chia Kuppet besokire na koboria eserekari komenta chibesa chiria chigotomwa gochia ase chisukuru ane mono Chibesa chi'omorobero bwe chindagera gose lunch. Gokwana korwa ensemo ya Gusii nigo Joseph Abincha oyio ore omoriki obotambe ase ekiombe ekio korwa orosagia rwa Kisii aborire eserekari komenta chibesa chia kera omworokigwa korwa shilingi chimi chilibu 22 goika chishilingi chilibu 35 buna enchera eyemo y'ogosira emerobero eyio. Ase boigo Abincha atebire nere buya eserekari kogenda goakanera aborokigwa. Chi'amatemu. Na tulikashifu sana serikali kuu kupitia kwa wizara ya elimu, ambapo walikuwa wanasema ya kwamba kuanzia mwaka uchao eti watoto wetu waweze kulipa pesa ya mitihani. Hiyo maneno tuliwaambia sisi hatutaki, kwa sababu sisi tumezoea kulipiwa na serikali. Kama serikali haina pesa, shauri yao, watafute pesa, kwa sababu tumefanya nini? Tumezoea. Ama namna gani? Mumekubaliana hiyo maneno? Ile pesa walikuwa wametoa kwa budget ya 62 billion, sisi tuliwaambia warudishe mara moja. Hiyo pesa iwekwe. Wale watoto ambao ni maskini wanatoka sehemu zingine, hakuna chakula, walikuwa wanapewa 7 billion, wakakata wakawapatia 3 billion, warudishiwe pesa. Mtoto mwenye ako njaa hawezi soma, wapatiwe chakula wale ambao hawana na wale ambao wanalipiwa pesa karo, wale wanalipiwa pesa that's capitation. Ile pesa ya capitation inafaa kwenda juu, kwa sababu maisha, gharama ya maisha imepanda, kwa sababu since capitation ilikuja imepaki mahali ilikuwa, na sisi tunataka developments kuja kwa mashule. We want hiyo pesa iende juu, hata ifike kila mtoto apatiwe 35000 ndio tupate hizi infrastructural developments zikiendelea. Tukingoja grade 10 mwaka ujao, maneno yenye inaletwa na CPC si mchezo. Kama hapa utachukua sports madam, itabidi uchenge swimming pool, watoto wa swim, itabidi utengeneze viwanja, na hapa tutaweka kiwanja wapi? Inabidi tulete hayo mambo yote na Morai bw'ense ya Kenya, omosike Daktari William Samoei Ruto nigo aenekire abanto korwa orogongo rwa Western anene mono abaremi b'emesi buna mbache gwakanwa chibesa chiabo. Gokwana ase egekaro nabare korwa ase ekaunti eria ya Busia, ekaunti ya Bungoma, ekaunti ya Vihiga, ekaunti ya Trans Nzoia naboigo ekaunti ya Kakamega, Ruto naiga atebire buna nachie gotarera ekampani y'emesi gose ekampani y'esukari ya Trans Nzoia anene mono chiga chingaki abaremi abwo barache gwakanwa ebonus yabo y'emesi omwaka oyo iga. We must focus on agricultural activities that put money in people's pockets. You know, the reason I am so passionate about this sugarcane and the reason I am ready kukosana na watu is because we must sort it out. It is what has impoverished Western Kenya. Because when people engage in an activity that makes them poorer, we are hurting them. You know? Mtu analete miwa yake. 6 months later, hajalipwa. One year later, amezama. Inakuwa ni kesi, inakuwa ni siasa. Mpaka sasa inafika sijui wapi, itafutwe pesa ya serikali. I want to give you my assurance. We will make sure that cane farmers are paid a good price. They are paid weekly. The workers are paid. And I promise you by December this year, I will come to Nzoia, I will come to all the other mills, and we are going to pay bonus. We are going to pay bonus. Yes. Matuko make igo magega okoamereria eserekari ya obomo gose broad based nigo omogavana bwe ekaunti ya Siaya rituko ria igoro omosike James Orengo na abarai bande korwa ase ekaunti eywo baumeranete na omorai bwense ase enyomba ya oborai ya State House omochie o Nairobi. Gokwana ekero ekio nigo omosike Orengo arwete okoboria gochia ase omorai bwense kobasira ase kobasira eri koreta amagendero ase ekaunti eywo ase boigo omorai bwense arieteire yogochia koenana ebilioni eyemo gochia ase ekaunti eywo ya Siaya buna enchera eyemo yogosira amagendero ase ekaunti eywo. Some very tough, tough decision. This come to our aid in transforming Siaya. Because where agriculture is having an impact in society, what national government invests, infrastructure, and even direct investment into enterprise, can change the life positively of communities. We believe that Usenge is a candidate for a peer. We are looking at what is the potential in the blue economy, and we want to work with you. I've already told Joho the plan on what we need to do. Fish cages is going to be the next horizon. We will be providing Siaya with fish cages. We have many of us working with you and helping you to plan development I think the best thing that we can do now as Siaya people is that we should never join the president's detractors. County of Siaya has come here as in a united front. I know you thought that we were divided. I know you thought that we might not be able to come as a team. You know, some of us, even the MPs, we were not together. Some of us were... Mokonyi bw'omorai bw'ensi ya Kenya omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo aenekeire abakenya buna eserekari inse y'oborai bwaye omorai bw'ensi omosike Daktari William Samoei Ruto nigo ebegete omokia eri goikeraneria abakenya amagani abo gose amagenderero gokwana korwa ebunge ya Kaiti ime ye county ya Makueni. Kindiki nigo arure koboria gocha ase abarai be ching'encho chionsi anene mono neba mbaria bakorwa ase ensemo eria yokoamereria serikali gotumeka chingaki echiga buya goika abakenya amo na boigo koigwa ebirero bya abakenya. Ile vitu munaomba ni mingi, munaomba mambo mingi. Nataka niwahakikishie tutakazana vilivyo kuhakikisha ya kwamba kulingana na uwezo ambao serikali iko nao tunautumia kuleta maendeleo ya usawa katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wangetaka kutuvuta kuongea mambo ya siasa na mambo ya kuchocheana sisi wenyewe. Tumekataa kwa sababu hiyo ni usaliti mkubwa kwa taifa letu la Kenya na ni kukosea wananchi heshima kwa kiongozi wowote kuchochea wananchi, kuchochea ukabila, kuchochea utengano bila kujali ni masuala gani ambayo mwananchi anauliza kwa sasa hivi. Wangetaka bei ya bidhaa muhimu iendelee kushuka, wangetaka barabara ambazo hazijajengwa zijengwe, masoko yajengwe, stima bahali haijafika ifike. Siku ya kampeni na siasa na mashindano na ukubwa, hiyo siku itafika na tutanyoroshana safari hiyo. Kweli si kweli? Lakini saa hii tukiweka hiyo iwe ndio agenda saa hii, tutakuwa tumesaliti taifa la Kenya na tutakuwa tumesaliti mwananchi. Na mimi nawasihi viongozi wote wa mirengo yote, wa vyama vyote, tutulize boli jameni. Tusianzishe mambo ya kampeni ya mapema. Ukipata nafasi ya kusalimia wananchi, waambie ile juhudi unaweka ndio maisha yao iwe bora leo saa hii, kwa sababu wale wote wanazunguka Kenya hii wote wamekuwa viongozi. Hakuna mtu hajawahi kuwa kiongozi safari moja. Wengine walikuwa MP, wengine walikuwa kiti ingine. So kila mtu aseme kama kiongozi anacha Ekiombe kia abanyanyimbo nigo kerache korika abanyanyimbo chiribu 10 eria gokora ogo omochando bwogokiana kwa abanyanyimbo oyo ochagete omwaka 2022. Gokwana ase egeikaro na aba Inspector General nigo omo Inspector General bwa abanyanyimbo Douglas Kanja arure egekure egetindi gochia ase abaobisa baria barache kobwateraniwa na obokurumi. I want to assure the members of the public that we are going to do recruitment as we had agreed. In terms of budgetary allocation, already we have got some money already set aside for that. And we are also in discussion with the Treasury, the Parliament, to see to it that we get adequate resources for that. Tuelewane, wewe you take it upon yourself to be a corrupt-free person. We either stop that corruption that is going on, that is eroding the National Police Service image, or we go. Advocates, we hold the record to know who is a qualified advocate or not, but the powers to investigate and arrest lies on the national. Na togocha gokora nigo omorai bwa ekiama keria kia Wiper omosike Stephen Kalonzo Musyoka nabo igo omorai bwa ekiama keria gia DCP omosike Rigathi Gachagua bagendereire na siasa chiabo ase babere bagotara chinsemo ao ime y'ense ya Kenya na kogendera koyemochia eserekari ya Kenya Kwanza. Gokwana korwa Malili egotoka ekaunti ya Makueni omosike Kalonzo oyo ore omorai bwa ekiama keria kia Wiper nigo atebire ekiama kiaye nigo kerachie gochenchia erieta na korokwa Wiper Patriotic Party ose ba Patriotic Front Eyemo yokoenekia buna ekiama ekio nigo kerache kobogoria Abakenya korwa chikaunti chionsi na teri ase ekaunti eria gose teri ase ensemo ya Bokamba oka. Lena tena naulizeni mujiandikishe kwa chama. Hata chama imepata mwelekeo mpya, isionekane tena kwamba ati Wiper ni Ukambani. Kenya ni Wiper ni Kenya nzima, si ni kweli? Wangapi wamejiandikisha kama members wa wanachama? Kwanza Wiper, jina mpya itakuwa Wiper Patriotic Front. Sema Wiper Patriotic Front, ili vijana washirikishwe, Gen Z wetu tunatoa, kwa sababu ile vijana walifanya, ndio tunasukuma hiyo mkazo kabisa, tunasema Patriotic Front WPF. Sema WPF. Na tutakuja kulaunch baada ya ndugu yetu Rigijia akilaunch yake, sisi tutalaunch WPF. Na sasa mjiandikishe, kwa sababu already tuko karibu milioni wale wanachama. Tunataka chama kiwe na 3 to 4 million people, na mimi nitangazia hapa leo tarehe 25 mwezi huu is the liberation day, is the liberation day. Vijana wa Gen Z walikufa, wanadamu kama swara, na kwa sababu walienda tu kutafutia kupeleka barua kwa wabunge wao. Wale wabunge walibaki kwa hiyo bunge walikuwa wa Wiper na wa DAP na wale wa Rigiji, wengine waliingia kwa mitaro. Narayo koremese ekiunga chinsa isano na ibere ase enchera ya obweng'e ninchikwera naga iga ikomi nkoretera ayo amo nayande ase enchera ya obweng'e inche nkorokwa Catherine Nyaboga twara oborigi borobia ase emerobio ya Getembe TV ekobwatia. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare eyio ere engiya naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye igakorigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chiogokwarigania naboigo chiogotebereria kende gionsi oraganie bagotebereria. Ekampuni ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati echingencho ao ao aywo are ye chikala ao ao naboigo aywo boigo abwate chiprofile net gauges ao ao buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated ase boigo babwate doomerang aywo are aye chigauge emerongo etato ase amabati aria aye chigauge emerongo ebere na isano na isato mbabwate tile profiles aria a oriental elegantal versatile gross naboigo na versatile mat MRM nigo babwate lifestyle aywo agocha na Roman Jinko naboigo web design mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey brick red tile red maroon sky blue naboigo na green. Obotambe bwa mabwate iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochikonyara koba ogotumeka chingaki chiogwakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM showroom onyare koba gokwerorera amabati ayo akomenya ase egeka ayo agocha ne warrant naboigo ayo orakoberwa goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochori bwa obosongo eywo erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eywo ere ang'e na ebenki ya Credit Bank. Ase amange bakere esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.